Hai tswela pele hape e bontsha hona mo ho ba Efeso chapter 5 verse 30 ya teng e bontsha hore motho wa monna o tla tlohela ntatae a tlohele mmae a kgomarelane le mosadi eo e leng wa hae. Lebaka ke hobaneng ha motho a ka tloswa pela mama hae a tloswa pela ntatae, lebaka ke hobaneng jwale o fumane karolo ya mmele wa hae, o fumane nama ya hae. O lokela go qala bophelo ba hae, a etse diqeto tsa hae, a etse dikgetho tsa hae. O hodile jwale motho ena o tiile. Jwale Bibele e mo kgothaletsa motho wa monna hore o tla tlameha go tlohela ntatae le mmae a kgomarele mosadi wa hae. Hobane yena le mosadi wa hae ke nama e le nngwe. So re bona nakong ena ya hona jwale kapa le nako e fetileng manyalo a mangata a fediswa ke taba ya hobaneng monna o tla banka mosadi a monyale, empa ile ho santsane ile karolo ya mama le papa, o santsane ile ngwana wa mama le papa, o santsane a batla ho ba ngwana pela mama le papa. Yes, motho wa monna o tla dula o le ngwana batswading ba hao, ha re hane eo, mare lentswe le bontsha hore jwale ka hobane o so hodile o na le kgetho e o entseng ya ho nka mosadi wa mo tlisa bophelong ba hao. Bibele re o tla tlameha jwale ko o tlohelle mmao, o tlohe pela hae, tla tlohella ntatao, o tlohe pela hao, o ke o tsamaye o qala ba hao bophelo le mang le nama ya hao le karolo ena e leng ya hao e leng mosadi wa hao, le etse diqeto tsa lona le le babedi. Jwale re bona manyalo a fela matsatsing a kajeno ka lebaka la hobane boholo ba batho ba banna ha ba batle ho kgawana le batswadi ba bona. O batla ho ba monna ebe ngwana at the same time, o batla ho ba ngwana a buswe ka hae ka lapeng, a kgutle ebe monna hape ka hare lapa la hae. Ha e kgonahale. Bibele e bontsha hore jwale o tla tlohela ntatao le mmao, o kgomarele mosadi wa hao, mme wena le yena le tla ba nama ile nngwe. Wena le yena le tla ba nama ile nngwe, le etse diqeto le ahe motse o e leng wa lona. Ke Bibele e tshweng jwale ha ba neng wa dumela. Jwale manyalo a mangata a senywa ke yona ntho ya hore motho tla re a batla ho aha motse wa hae ka mona, a kgutle nebe ngwana na ye hae, a batle ho fuwa maele ka lapeng. A ko nke diqeto jwalo ka motho wa ntate kapa jwalo ka motho wa monna, o etse diqeto tseo e leng tsa hao, o fihlelle diqeto le mosadi wa hao. Hobaneng hopola hore e re bontshitse mane ho 28 hore monna o la neuwa matla ohle, o na le bokgoni, ene mosadi wa hae ke nama ya hae, mosadi wa hao ke karolo ya hao. Ke ka hao Modimo a sa batle motho o mong wa boraro wa kene. Ke ka hao Modimo a batla hore monna a tlohe pela mmae a ye hole le mmae, monna a tlohe pela ntatae a ye hole le ntatae, a lo ikemela ebe monna. Ke Bibele re kgothatsa so hoseng hona ke rata ho kgothatsa batho ba bontate hore hopolang hore Bibele e re o lokela ke ho nka diqeto tseo e leng tsa hao le nama ya hao le karolo ya hao e leng mosadi wa hao. Mosadi wa hao ke yena motho yeo o tlamehang o fihlelle diqeto tsa bokamoso ba hao le yena. O ska ba mama's baby, o ska ba ntate ngwana, o be ntate ya tileng, o be ntate ya ikemetseng, o be ntate ya tlo ba mohlala o motle baneng ba hao. Jwale ke a le kgothatsa hoseng ho bontate hore ha re tlohele ho ba bontate ngwana, e ba ntate, emela lapa la hao, aha motse le mosadi wa hao. Le haebane ho so senyehile ho fihlella kae, nako e sa le teng, it's never too late. Ha Modimo a so tjho jwalo hore o ka nka mosadi wa hao la kgutla la qala fatshe la lokisa mo senyehileng teng, hoba ho senya ho tlo dula ho ntse ho le teng, and ha o senya ke hona mo re tlamehang ho lokisa teng. Jwale bontate re kgutleleng di-positioneng tsa rona, re nke maikarabelo a rona, le rate basadi ba lona, le nke diqeto le bona, le ba rate. Ke Bibele e tshweng jwalo. Ke a itebohela baratuwa, tsatsi le monate.